Halo. Host. Na di su lôn? Na, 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 Bang. Apa watèe ka keu lôn nyoe? Ya, jadi memang hana pertanyaan. Jadi memang cuma nyang typing-typing baru nyang na pertanyaan tadi. Lagèe ka tu'um nah, watèe lé geupeugah lé bang, tu'um lé, ya, tu'um pinyueng. Lanjut, Bang, jeuet tambah tu'um. Hana peukara. Tengok, hana peukara ngon ureueng Aceh. Takheun na peukara tanyoe ngon geupeugah lé wali ngon musoh indatu. Tanyoe peukara ngon peunjajah ngon lamiet jih. Laén hana peukara dah. Ya, sabab mantong jeuet tapeumah nyoe bansa Aceh meunyoe nyang sadar kan. Jadi persoalan di Aceh nyan persoalan penjajah dan kemerdekaan. Ketika bansa Aceh dimeudoa mantong untuk perjuangan nyan ka merdeka. Oh, peukara geutanyoe hana harkat dan martabat geutanyoe mantong, arti jih hana kupi siuroe lhèe goe, meusigoe kena kan. Kiban that peusaban teuma ngon lamiet-lamiet peunjajah, si pajoh gaji nan bak peunjajah. Wajar lah dipeujép kupi siuroe lhèe goe, walaupun ureueng Aceh siteungoh glah gaji, nyang penting kan kupi jih kan. Jadi kan persoalan masalah jép kupi lhèe goe beda droe ngon jép kupi siteungoh glah. Jiwa dan seumangat para peujuang Aceh nyoe mulia di hadapan Allah. Memang hana mulia di keue peunjajah. Nyan beuneumat lé ureueng droeneuh. Meunyangkut peue tapeubuet di Aceh, nyoe kan harus takalon momentum uroe nyoe. Momentum pilkada nyoe dimanfaatkan lé peunjajah demi kepentingan jih. Demi kepentingan lamiet jih, hana kepentingan Aceh di sinan. Nyoe peureulèe neupasoe lawlèe nilai. Pilkada nyan nakeuh kepentingan peunjajah ngon lamiet jih. Peululang tiga treuk, kadang lheueh tapeugah treuk, na pertanyaan lom. Padahai nyoe pertanyaan Teungku peue bunoe, peue nyang jeuet tacok tindakan? Peue tindakan dikeue mata tu uroe nyoe ureueng gampông ijak jok ija krông sikrek ngon pèng 50 ribèe, yue piléh lamiet Jawa. Yue peukong huköm peunjajah inan limong thu keue ilakèe peungesahan dari bansa Aceh. Nyang bahasa Inggréh keu legitimate, legitimasi. Meunyoe uroe nyoe ureueng Aceh muphom di dalam perjuangan, bèk lé tingkat pilkada, meubak pon han jeuet jak, bak beusungui keudéh. Ka ata geutanyoe sabab pon nyan, ata bui nyan. Nampak? Nyang teu na acara i kantô camat, bèk jak awak-awak droe mantong. Bèk jak lé. Bila peureulèe meumandum ureueng Aceh Merdeka gantoe jeuem uroe nyoe. Nyak meuri teuh Aceh Merdeka, teuh kon Aceh Merdeka. Tanyoe jeuem beubeda sijeuem ngon jeuem Indonesia. Meuseu di Aceh, barokon suboh poh padum. Meuseu ureueng droeneuh, leubeh kureueng lah, meunyoe hana paih neupeumeu'ah lôn. Poh 5 sekian. Neubeudôh ju lagèe watèe Malaya tanyoe. Malaya kan awai sijeuem kan? Ha, oleh nyan, nyan cara tapeujiôh droe deungon peunjajah. Ban neueu uroe nyan awaknyan na acara kira-kira nyang kon acara geutanyoe, acara peunjajah, bèk toe keunan. Peulom pilkada. Nampak nyoe? Nyan meunyoe tanyoe peubuet. Ha, maté aneuk ketua partai, peu keu partai nasional, peu keu partai ji kan partai nyan sampai trok u gampông kan? Hai saksi nyang keu le that saksi nyang mita pèng 300 ribèe ureueng geutanyoe. Seubeutôi jih meukeu saksi han jeuet dong. Meunyoe ka neudong saksi singoh geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Allah singoh, sabab droeneuh ka neuék saksi, neupeukong pencuri, neupeukong peunjajah, bak jipoh bansa Aceh, bak direupah nanggroe Aceh dan bak dicok soh asoe bumoe Aceh nyan. Nyan saksi singoh nyang geuteugon lé ma karong nyoe kheun jameun. Watèe lôn jak beuet awai kan. Keunan bak Quran cék, keunan gamba ma karong, boh pane ma karong geupeungeut lé teungku nyan. Nyan geupoh lé ma karong, nyan lheueh tamong lam tanoh, geucungking ngon ukèe nyan lom, geupeuyö lé teungku meunyo hana ka jak beuet. Nyan lôn lam jameun lagèe nyan. Jak tanyong ngon meusalok yö geupoh lé ma karong meunyo hana jak beuet. Trok keudéh masalah teungeut bacut, fuah geupeuduek ngon awi kan. Hai na ma, meunyoe ka modern hana ipoh lé, nyang penting jok pèng mantong keu teungku, pane ipoh lom. Sampai teungku pih na korupsi cit lam dayah-dayah ka modern. Meunyoe lôn jok pèng, nyan ureueng kaya cit jak tueng keudéh. Meukhém-khém lom keudéh, meutingkue tijik keudéh. Tapi meunyoe aneuk ureueng gasien jak intat, nyan meupeureumeun pitan. Meunan cit teungku-teungku di gampông uroe nyoe kan budaya lagèe nyan, meunyoe ureueng kaya maté na, awai nyan trok. Meunyoe ureueng gasien jeuet tabileueng ureueng jak. Sabab hana ngon geubayeue baca doa payah bayeue uroe nyoe. Nan kalon. Beulom kuh uruek, Meunyoe hana péng ong 3 juta, 2 juta, hana tanom ma tadi. Nyan bèk neuk peugah haba lôn beutôi, peue nyoe peukot. Karena i gampông droe mandum pre. Uroe nyoe ureueng gasien maté teuh, maté teuh bèk lé udép. Maté teuh meukarat, peulamang udép. Nyan meuteue habéh umu ureueng di rumoh sakét. Gak payah sewa ambulan lah. Hana lé. Doa payah bayeue. Peue biadab kaya Aceh. Doa. Oh, malam phon meuninggai ureueng. Han tajiahôi meusiploh droe, hai péng tan nyan. Utang lom ibi, maté peugah, "Oh, ku ilée." Ureueng gasien meuninggai. Ureueng gasien meuninggai i Aceh nyan. Ha? Nyoe peu keuh hayalan lôn, peu keuh bukti, meunyoe neuék saksi neupeugah sa. Nyang ka salah droen peugah. Ilôn lôn lakée meu'ah meunyoe salah. Ureueng gasien meuninggai meunyoe hana péng geuh payah mutang. Ureueng gasien meuninggai teudong utang. Meunyoe ureueng kaya, untông jih. Kiban jih untông? Awak mé saka nyan meurata gampông ya mé. Pokok jih habéh lunjoh jih peubloe saka meudua ton. Nyan sidroe bupati Aceh Jawa, maté jih meuti. Nyan na teudong breueh meupadum boh uni han tateuduek. Lôn teubak-teubak beuh. Nyoe ka teubak kan lé fakta. Meunyoe saka sang meudua boh kama peunoh. Ata ureueng mé tu. Hai jih ureueng kaya. Hai peue kaya? Kaya peunjajah lah, kaya cucu. Ha, jabatan nyan ni kai peubloe bak ureueng gampông nyang bangai-bangai. Kira umat pak bupati ka mati. Tajah hai. Hana u ya e u. Bèk lôn peugah bahasa laén lah, sabab teungoh ban musibah. Ha, ipeugah pengumuman lom. Nyoe tinggai kueh bacut treuk bak TikTok ta-eu. Hai supaya ya amé sumbangan. Pakiban ka udép lé ka? Hah? Pakiban nyang geukheun fardu kifayah ureueng i Aceh? Nyang phon fardu kifayah, ci beuet kali lé. Ureueng Aceh meuninggai, nyang gasien meukuwien geulan tapih teudong utang. Nyan poin keuneulheueh. Ureueng kaya, peue kaya hai kaya pencuri. Karena jih penjabat pencuri. Penjabat penjajah, kerja saban ngon penjajah, ka matilah sidroe bupati deungon. Teuh hana teusebut nan. Atau ureueng nyang kira-kira jih na pangkat bak Jawa nyan. Watèe jak jih ka keuleng ngon kaki, na seubatu, na Honda, na minimal moto Kijang lah, kadang si moto mewah. Ha, nyan meunyoe maté, dua goe laba jih. Nyan maté cit, meudoa lé inong nyang peuet boh, bah maté keudeh, bak kèe hana tông geuboh. Bak jih saja. Nyan inong seunang, ma peuet boh inong seunang. Jih sabab watèe culok hana rata culok. Nampak? Payah peugah trok keunan ureueng nyan. Bèk teurimong utai pih deungoe balon. Nyan inong nyang peuet boh nyan meudoa bak maté. Walaupun padahai kaya raya jih ngon harta nyan, jibi rumoh sapo-sapo, moto mewah sapo-sapo, ijak umrah tiep buleuen. Tetapi batén jih tersiksa. Pakon tersiksa? Nyan teupeue? Phon lé culok na, sosis nyan hana sabai culok. Nyan secara batén. Secara agama, makanan nyang dipajoh nyan atai ceumeucue mandum, maka batén inong peuet boh nyan hana teuntram. Na trok keunan neupiké? Bèk neukira droe ban neueu ikeue droeneuh, bak ijak ngon inong jih ikhém, bak ijak ngon inong nyoe ikhém, bak ijak ngon inong jih peugöt piti, peujak ngon inong jih peugöt piti, iduek ngon teungku lah nyan teungku ceurapée nyan. Teungku meuraheueng nyan. Bak penguasa lamiet Jawa nyan. Bèk neukheun-kheun karismatik. Ulama, peukheun reumatik nyan sakét tuleueng jih. Watèe sakét tuleueng ilakèe péng bak penjajah. Kèe peugah ulama karismatik. Kon karismatik nyoe, reumatik ka jok péng bak peuubat. Padahai meusakét bitan icok péng nyan ijak haji. Cok péng nyan ijak keudeh u umrah. Nyoe nyang dideungoe lé penjajah, nyoe geutanyoe peugah tameuupat. Padahai nyang tapeugah nyoe kan dinamika kehidupan bangsa Aceh uroe nyoe. Taceritakan lé geutanyoe nyang watèe takalon nyan meunan keupiasan para penjajah dan lamiet-lamiet penjajah di Aceh. Watèe deungoe lé aneuk-aneuk penjajah di aneuk-aneuk cuma, umak ka geumupat teungku jih tiep beungoh, tiep uroe, tiep malam bak TikTok. Nyan lagèe nyan ibalek, ibalek. Di ureueng deungoe hana sép fakta data geudeungoe jeuet meubeutôi ka teungoh mupat. Nyang tapeugah nyoe keuzaliman. Keuzaliman teungku. Bèk ilèe diak peuseunang geutanyoe, inong mantong walaupun ka dijok. Nyan jeuem ibloe Rolex. Na yum jeuem 0,5 miliar saboh, 500 juta jeuem nyan. Na nyang 2 miliar jeuem nyan. Ha, Rolex nan jih. Macam kupeue lôn sebut-sebut nyan bak ureueng droen. Saban teuk pingsan bak deungoe. Tas nyan Hermes. Siteungoh miliar saboh tas inong. Peuet boh ka 4 miliar. Nyan baru saboh, walau merek laén lom. Macam Louis Vuitton ban dong saboh Louis Vuitton nyan tas. 2 miliar siteungoh teungku. Iprata peuet boh atau limong boh inong. Tetapi jiwa dan semangat fisabilillahnya hana lé lam jiwa inong-inong nyan. Phon hana lé peugah bahasa Aceh. Dikhianati bahasa nèk indatu jih. Keuteuntraman jiwa jih hana lé. Bandikala lakoe gob gagah, beukeujih lakoe jih. Padahai na lakoe droe, peue kheun? Hana lakoe kèe daripada nèk, hana kayém geujak bak kèe, ka geujak woe bak inong jih. Nyan mita laén. Nyan ka teujadi uroe nyoe di Aceh nyan. Nyang lôn peugah nyoe kon mupat, nyoe dinamika kehidupan supaya peujuang nyoe seumangat. Nampak? Hah? Bam mati. Oh, ma nyoe pat peugah acara. Nyan hana meuduek, meudawa-dawa, peuet boh inong nyan. Beda jih beu bak rumoh jih, acara peue kheun, tahlilan, peue kheun nyang meudoa nyan. Jadi sabab di Arab-Arab nyoe na trok saka meun 3 thon meunyoe 7 uroe. Ureueng nyoe ureueng jih teuka keunan. Na trok keunan awak droen pike. Ilong pun tanyong si aneuk buet kulém na, na peulaha leumo lé. Nyan yue peugah awak balong nyan trok bak Seubatu Ithok peunjajah nyan kuteupeue bak Seubatu Ithok. Luwa dalam jih kuteupeue. Sampai lôn hana bu laén. Tujuan lôn meunyo jih tapeulo bola beumeunang geutanyoe na, tamita keuleumahan peunjajah dan antek jih uroe nyoe di Aceh. Meunyo hana tateupat keuleumahan jih, pakiban tajak prang jih, tajak teuna jih. Keujih keu fitnah tu. Maka peue geupeugah lé droe wali sabe? Watèe takalon musoh lagèe takalon asèe meukurab. Maka watèe lôn peugah awak nyoe, nyoe lôn peugah keu asèe meukurab sama musoh tanyoe. They are is our enemy. How to fight over them? Nyan jih meunyoe keu lôn nyoe, nyan musoh indatu geutanyoe, pakiban cara taprang jih. Nampak? Meunan ilèe, tetap semangat dari si Kamal.